Tau-i lapen te non boating dam-etlo, non ke boating dam-et pen, kedamthulo. Pen damde lang he, next tourism damthulang. Oh, netum abang hedi domarli non abang ke Dawki River along nangle-etlo. Amat non abang ke aroi an kapalele yo. Dak abang hedi domarli mane sop kulat side yo, mane angsong abang hedi la arum abang ke sop kove arong side, kove arong arum si hedi, dak kulat lahai dopik. Ke labang pilo ho. Orange bo. Orange. Orange ado. Oh, labang orange, oh, domarli labang ipum hedi 30 lo tho, la ipum si 30. Ado. Yo, la ipum si 30 lo dak abang ke. Ana. Ke, aur ye wala to kitna hai ye? Ye 160. 160. Ek tho. Ek. Oh, labang hedi la ke 160 tho yo. Parok jangphong. Ador sopik ladak abang ke hedi. Ke ladak ador sodak dok hormu pipine lahai he. Non si kevang loklok lang, non abang ke apor hedi baji 10 ra minute 40 nat lang, adap baji 10 ra minute 40 oh, non apor hedi. Amat jo, sop kulat side. Amat langroi abang hedi, non Dawki alangroi along non ilitum dambomlo. Oh, jo, Dawki alangroi kelelo dei. Oh, jo, domarli labang hedi, nangtum theklonglo la boating counter. Boating counter ho dei, lahai lo, mana nang dei parking. Jo, domarli. Jo, ko bahari apirthe pen jo. Oh boy, ko kam nai the bu ko lapu-an pik apirthe chechap det bahar along ta. Pia? Lang ko met. कितना है one person का? One person का नहीं sir, capacity free है। हाँ। और capacity three people. Three people का कितना हुआ है? तीन लोग का 800। 800 तीन लोग का। इधर सिलेक्ट। Boating hedi mane ho, bang athom pen along si hedi, pilo 800 ho yo dei. Oh, full ladak abang ke, amia time abang ke 45 minutes dei, lapen capacity abang ke hedi bang athom. Per port he. Yo ho. Ke hathai abang ke jo ho. Oh, bo. Ya. Jo, domarli. Dawki apirthe hedi pini an ke nangle chetlo yo ho. Apirthe pen sop harlong sai, ti harlong mane longse kethe hedi. Yo anke lapu abang ke boating, yo. Amat non abang arum dampo, arum pen paklam thupo. Oh, non abang hedi, domarli mane yo, non abang ke boating aphan netum dambom yo. Oh, netum bang athom pen hedi mane 800 lo. Oh, non dambom yo. Jo ho, domarli, ladak thuke hedi bahari apirthe pen lo mane. Jo ho, longse kethe hedi harlong the ma apirthe pensi chechap detlo. Jo ho. First time lo domarli pini ladak nangle rok hedi Dawki apirthe yo. Lang abang hedi mane lang abang pa-an, lang abang chething oi detlo pini abang hedi, lang abang chething thepin. Puvoiphit tame kevang nangtang homo hedi, nelitum abang ke chethap detpo. Bomasi domarli monit ke-ong, sose bomasi hang jo jalo. Anke halapu abang hedi, jo la, labang ke border lo. Lapu abang ke border lo, halapu abang ke hedi. Halapu abang ke Bangladesh lo, amat la border do yo. Don't close the IB jo. Yo. Amat non abang ke, na londe runta. Da bo. Amat non abang ke yo la boating. Non abang ke la chethappo. Ho, lapu-an lo yo, non chethap demi hedi. Lapu-an lo kedami. Amat dak lo yo, athai abang ke. Toh, ini lo. Dai ni no yo, dai ni no. Oh, domarli non abang hedi, ha, nelitum yo, la boating non abang ke. Ai, hello, pik, jo, pan jo. Pini abang hedi, lang chething thepin, oh, non nelitum hedi, yo, boating. Jo, kedampo, non abang ke, oh, biar. Bye. Jo. Hip. Hi. Hi. Jo, hip yo. Chethap yo abang the. First time lo pini ke abang hedi ladak hedi. Mane chethap mepik yo. Bang along thenlong long ladak abang ke hedi bang along thenlong long abang ke mane lang chethingpik lathai amat. Non mang hedi, lang asap kacheho do lang hedi. Non amar vejang o mati, laso apotlo, amar lang mang cheho. Lang chetheng asonte mane hedi ladak bang aling theklong-et titi laso athai along ba. Ke hello pigi chop an jo ho. Labang machine pen bang lo ya ho. Kachethap me so se yo de, pini ang ya nangle chet lo. Dawki apirthe lasi. Nahok tame hedi damlo pulote ilitum hedi la mohor chenep neng mohor lapen video. Mane abatai tin ke ilitum hedi damver thekthe ma didi lasi, mohor lo la video lo hedi ilitum hedi chubirti nangpo. Lapen mo mo tame ilitum chetheklongpo Facebook, YouTube lahai along tame ilitum chu-upload nangpo hedi. Lasi lahai ke itum memory chibi neng donmari. Anke non nelitum bang ke athak si arlu lang mati di, athak bang ke asap arlu seng son lang. Mane aber lapu aber bang atum bang ke di, latum bang ke asap tumon do mati, tumon along pen nangchelu lapen lang nangkili lo mati di. Aber bang ke lang nanglipo, lang nangchili long ma hedi asap so chachet ti, non nelitum athak si arlu mati, athak bang ke asap so inglen chet le he. Thame mati. Thame yo no. Oh, ari. Na lo do thim non ne? Dawki. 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 Nangme-o ma? Kethan ta pi ko bang e paper lai vari pu mo fine do puke. An ke vata yo fine ta pipe de tiga. Oh. Lasi hedi donmarli, nanglitum tame ladak vangoi athai bang ke Dawki apirthe along. Mane ladak di lang meme ason dopik lapen apirthe pen hedi, langroi along hedi mane harlong, hala longsek so harlong kethe hedi laso apot mane apirthe pen chechap det jat lo. Anke itum lapu border ta ladak lo. Anke halapu pen hedi, philo pulote hedi, hapu aber bang ke mane Bangladesh border lo. Anke hedi labang ha labang ke bridge mane laso aroi dokok mati di. Laso aroi bang apar nangpo anke lapu bang ke labang ke Shillong kedam atovar lo jo ho. Lapu bang ke Shillong kedampo mane nelitum non kedam bang hedi mane Shillong si dampetpo, Shillong lapu ke lang ason dopik lang. Yo harlong hedi lang mepikpik lahai harlong hedi kelang me susu se ya ho. Akung kung lo lake langroi akung mar lo. Ya ho. Anke langsong bang hedi lake bridge lo, labang ke Shillong kedam atovar a bridge lo labang ke. Anke non itum hedi laso room si dolo. Yo harlong lang me susu se yo donmarli. Si nanglitum ta hedi ladak vangoi. Dak vanglo pulote hedi mane ining arong meme. Mane dak vanglo pulote hem ta chedam ingtung, chedam ingtung te lapen hedi. Asap so mane ephu long pipi ne lahai tension tame hedi ladak vanglo pulote angton prai lapo me lapo. Atum bang hedi chethap pon tan si he box thap pon tan si. Non bang hedi, ha lapu bang ke hapan bang damno lo, lapen non ladak anchot lo. Lapen lahai alom jui pulote hedi, alom so bang jui me pine minute isi hini bang jui me, lapen abisi lo pulote hedi latum a charge endet po to lasi lahai alom itum photo isi hini chi-enpo. La longte anke nelitum aber chelopo, anke hadak kai athai. Anke non lahai alom pen itum photo chi-enpo yo. Lapen apar lo pulote dam un-elo, mane lapan helo apar lo pulote lang naiklo lo mate hapan harlong dopik lo, damno lo hapan bang ke. Itum ladak bang ke alom so apor en lapen minute 5 nelitum apor hedi lapen minute 5 pen abisi lo pulote nelitum ladak kapasang anam lapen lahai alom harlong ke ayo kejui anam hedi labang ke extra pi nangkokpo. Anta la minute 5 an bang hedi, minute 5 an bang ke mane la tangka pi-ok plotpo. Yo, non bang ke ladak harlong ayo harlong ke-ong so se yo. Son la thip. Jui me-o ma? Ha? Jui mepik an. Harlong ayo di. Nalo, nalo lake athai ke? Dawki. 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 Lang me-o ma athai? Kelang me so se, anke lahai alom bang hedi sop harlong side dili harlong ta kethe susu se. Apon bang hedi yo, lahai alom bang ke sop te long pipi ne lahai dopik lo yo, kelang me so se lo athai bang ke. Non nelitum hedi minute 5 ta avelang hedi puvoiphit tame nelitum non hadak nangkanghong ta dokok lang mati di lason, lasi non nelitum dampo pulo. Non bang ke hedi, nelitum bang ke ladak jui-et jat-et lo lapen non bang ke ho dak aphi kai hadak kevang athai pen long hadak chedam thulo yo non bang ke. Kipu kedam bang hedi asap so chat chat jo donmarli hedi mane lang ali lo mane di ali long mane lang ali long chelun thor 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 cholo asap so chat chat lo pambo. Pambo bang ke athak nangkarlu bang ke asap lang nathu mane kevang ma na arlu seng so mane di. Lasi non bang ke hedi aber nathu si mane kachelo lo mane asap so mane chat chat ason lo yo. Oh, nangli le yo. Lang chinglu pon atum ta dopik ho, lang chinglu atum ta ke ongso si. Yo, domarli, labang hedi, labang ke, hala puna ke nathu abang ke Bangladesh lo, lapen hala puna thu hedi mane, parlongle la rusit hingkrai lo yo, athai abang hedi hala rusit kehing. Rusit hingkrai lo, lapen la puna thu abang ke parlongle, lapu ke Bangladesh lo. Yo. Yo, la puna thu ke jo. Puna thu sob Bangladesh se lo. नहीं है, हमको करबी है। इंडियन हो? हाँ, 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 इंडियन हो। बांग्लादेशी, आपके देश को हम प्यार करते हैं। हाँ, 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 हाँ। Eke, la pu belum dang kai di ho ke ong, so selo yo ho de. Non abang hedi anar lo hedi, non abang ke baji 11 ra minute 40 lo, anar lo he. Amat non abang hedi pada pen itum ke bang abang ke arni jobi mane non abang ke arni kekhor so se, arni khorpik non abang ke. Baji 11 ra minute 40 apor lo non abang hedi. Monit dopik do mane apirthe pen jo mane harlong hedi, harlong ke-ong so si. Along se kethe popo yat he lason side lo. Amat lapu ke parong, lapu parlo klong te lake, mane border hapu abang ke Bangladesh lo. Anke lapu abang ke, lapu ilitum athu abang hedi lapu ke India lo. Bangladesh athu abang hedi monit ke-ong so se lapu nathu ke bahari apirthe kethe so se jo lahai ke jo ho. Lake di nangtum labang theklonglo, labang ke Border Security Force, hala ke di, first line of the defense, Indo-Bangladesh boundary, lapu abang ke hala pu abang ke Bangladesh lo. Arni khorpik don marli. Arni abang khor dak don marli. Yo di la nangtum theklonglo mati, la Bangladesh atum abang ke abisi pen jo harlong ke, puma harlong si chechap det lo yo ho. Amat hala pu abang ke di, char hublum la mane hala pu abang ke Bangladesh pinang mati di, hala pu nathu ke Miya pipi ne lahai atum dopik hala pu apirthe nathu ba atum abang ke. Anke lapu Indian atum nathu abang ke di lapu abang ke monit kom hoi son jo. Mane itum ke asapso nat lo, ladak ke phudun ke he. Ladak asapso hala rusit ponpelo, dak asapso lo itum phudun abang ke. Anke hala pu parai abang ke Bangladesh pinang de a place thepik hapu abang hedi ke-ong so se ke-ong lem le ho bang, Bangladesh pen atum abang he. Oh, latum abang hedi, labang nini lo, la ne mehai. Labang ke ne usa, hala abang ke ne ong lo, lapu abang ne bongsu. Amat, oh, netum lo hedi kevang yo, mane ladak Dawki lo, pini first lo netum kevang hedi, mane athai ke pu yo. Jo ho kelang meso se, amat netum hedi la boat ta chethap ejat et lo. Adim amat jo. Dawki lapen te non boating dam-et lo, non ke boating dam-et pen, happy dam thu lo. Then dam di lang he, next tourism dam thu lang tu, mo nang lang. Anke thepe koson lo the. The langme ma langno? Langmesen lo adim ke bon. Pulo, don marli atum adim ke langmesen, netum ta kevangji kevangji pu vangve. Vanglongle, vanglongle pini an ke vanglong chitlo. Dawki pu adim. India Bangladesh border. Hala pu ke Bangladesh lo, lapu ke India lo. Amat adim langme. Adim langmepik an nang prai netum la kelong ta chethap dam-et lo, ko-an lo. Minute 45 an netum ta chethap long, anam abang ke 800. Ni? Bang kethom pen 800. Anta me 800 thudet pusitame mane ining oi-e. Athema minute 45 an netum chethap long lapen ke harlong ladak along ke langmepikpik et ke bulut tutat lason ajat harlong do. Lokpre lason do, amprai hala pu Bangladesh anat abang ke hala pu atum ta et ke latum abang ke Bangladesh mati di amonit hala pu amonit si ke-ong. Bonsitame hedi dak kelang ining arongpik an. Lasi nanglitum tame apor dolo pulote nanglitum ta nangjui-ik vek tha. Ining arongpik an. Ining ke-oi pine do pusitame mane dak nanglelo pulote et ke lahai ining ke-oi pu anta mane tini-et jo. Lason son lo ong ke ante. Nangli non si first dang ma? Non si first. Kechengsi lo bo. Kechengsi lo. Anke mo arni kaprek pen thoke dah pulote de nanglelo ke. Chok lo nangkele pamelo. Di. Arju joklo do. Arju joklo lo. Amat don marli netum abang ke hedi, ladak pen non abang ke dak pen dampo pulo Dawki pen amat arni khorpik phang-okpik dak abang he. Amat dak pen hedi, nelitum abang ke la Dawki pen non abang ke dampo pulo, ke along kaprek pai ako kelang damthupo lapen. Mo along kaprek kaprek athai nang nangpaklang pon thubompo lapen ladak a video abangke, Dawki a video abangke he non abang pajutlo di donmarli ho. Lasi mo along kaprek video along le ako chetong thunang.